Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. IKaizer Chiefs imemezele into yokubana ke iphinde ke yatyumba okanye appointa uBheki Shongwe njenge-CEO ke yeqela leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke umfana omdala lo kaBheki Shongwe ngokweendaba xa zibalulwa wayeke wasebenza njenge-managing director phaa kwiqela leKaizer Chiefs phaa ngo-2009 ukuya phaa ngo-2012. Kuthiwa ke le ndoda iyazi ncakasana ke culture ke yeKaizer Chiefs. Yiyo loo nto bathe xa bebona iimeko zingabavumeli baqonda ukubana ke mababuyise yena, akaphinda azoqala phantsi abuilde le team, aphinde afake ke laa mfutho wayeke wawufaka ngelaa xesha wayekhona phaa ngo-2009 ukuya phaa ngo-2012. Kuthiwa kumsebenzi kaBheki Shongwe ngoku uzokwenza sure into yokubana ke suku nosuku kwiKaizer Chiefs kwanto eyenzekayo etreyiningini okanye ke kwiklabhu ngaphakathi nangaphandle, umsebenzi wakhe ukuripota phaa ke kuMr Chairman ke uKaizer Motaung, esebenza ngokuzikhandla, sebenza ngokuzimisela ke iklabhu uzoyibamba ngezandla zakhe. Umzekelo, kwanto eyenzekayo etimini kufuneka ithathi lena ke ohlala phantsi aripote kuMr Kaizer Motaung, uzosoloko ke ekufutshane phaa kuKaizer Motaung. IKaizer Chiefs ke ngoku ikhawuleza yenza utshintsho kuse-early ingakapheli nesizini. Abafana abadala inoba ke balungise into yokubana kwisizini ezayo bakwazi uba namandla wokuvala le gap phakathi kwabo neOrlando Pirates ke neMamelodi Sundowns, ngoba ekugqibeleni nabo bagqibele kudala ukuphakamisa iligi, bayayifuna le ligi kwisizini ezayo. Ize bakwazi ukufumana ke le ligi funeka benze sure into yokubana kunamatshintsho okanye kunotshintsho abazolenza phaa ngaphakathi, bethanda bengathandi, noba kubi noba kukraka, kodwa kubalulekile into yokubana ke funeka utshintsho belenzile phaa ngaphakathi uqela kule Kaizer Chiefs. uBheki Shongwe yinzalelwane ke yaphaa eSwazini umfana omdala, inzalelwane apha eSwazini umfana omdala. Uyazi ncakasana iculture ke iqela leKaizer Chiefs. Ndiqinisekile phaa ngeempumelelo zika-2012 wayekhona, impumelelo phaa zika-2009 wayekhona phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba kuyabalwa into yokubana kusukela phaa ngo-2009 uya phaa ngo-2012 ebekhona phaa ngaphakathi umfana omdala esebenza njenge-managing director phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Wazi umfana omdala waphuma kojonga amabhizinisi wakhe. IKaizer Chiefs ngoku iphinde yacinga into yokubana ngeke ake siphinde simdonze simbuyisele umntu lo, sizomfaka ngaphakathi aphinde afake igalelo lakhe, asebenza akhulise le team, yenze into yokubana ke iphinde ibuyele kwisidima sayo le team, ngoba ke wayevele ekhona and uyayazi iculture ke yeqela leKaizer Chiefs umlumzana uBheki Shongwe. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.